Thathe indawo yakho Mesiya, ngiyabonga. UXhosa uthi umntu ngumntu ngabantu. Molweni kwamaphumulo. Ndibulise abazili. Ndibulise iinduna zendawo, ward councillor, umeya wendawo. Ndibulise abantu bakwaMvelase. Ndibulise abantu bakwaZulu. Igama lam ndinguPhindile. Ifani yam ndinguMtiki. Isithakazelo sam ndinguzondwa zintshaba zingazumenza nto. Ndingumthembu obhuzubhuzu. Ndinguhala, ndinguntsundu, ndingumngxongo. Iinsizwa engiziphetheyo eGoli zithi mazingibiza zithi Mthembu obhuzubhuzu. Andazi kutheni ndisoyika namhlanje. Bendicinga into yoba ndi-strong. Andisekho strong ke ngoku. Ndiyi-founder and the CEO of Imakoti Style. Ndifuna uthetha nomzali umaZulu, abazali bonke. Uyamzala umntana, uthi uzoba ngugqirha, angabi nguye. That's not your fault. Uyamzala umntana, uthi uzoba utitsha, angabi nguye. That's not your fault. Uyamkhupha umntana umseRhawutini, unethemba loba kusasa uzawubuya nento ephathekayo ekhaya, kungenzeki. That's not your fault. Ndifuna nindive kakuhle bazali. Iwesi umuntu ongumama othwele usiqiniseko uthe endifonela ndibheka eGermany, wathi ndifuna undilekelele kwinto ye khona into ebefuna ukuyenza kamaskandi. Ndathi ungibale ecaleni mna, ngoba kaloku uyandazi uba ndinecunzi, andifuni uba ligeza ekubeni ndililo. Ndimazi kanjani? Nizazibuza uba kutheni kukhona abantu ngabantu eRhawutini. Singabantu abaphuma kumakhaya angafani. ERhawutini siphuma ebazalini abangafani nangemfundiso zethu. Ndizama ukuthini? Ndishukunyiswe yintoni kwinto kaSiqiniseko? Andizingeni ipolitics, ezindikuzo zilungile, ezikamaskandi andizingeni. Ndithe ndithetha naye kwisiphithiphithi besikhona, ndathi andifuni, uyandazi njengoba lapho uyayazi unongu u-wrong ngu-wrong. Ndifuna ukuthi kuni bazali, ningasisoli, ningasisoli. Langelihle uyazazi ushiye umama wakho, uyazazi ushiye odadewenu. Umama wakho, into endifuna ukuyithetha amaZulu, Langelihle, umama wakho akanawo amandla okwehlisa inyuka emapoliseni aseRhawutini. Uyayazi imishini eyenzeka eRhawutini. Into endifuna ukukuxelela yona mfana wakithi, usebenze nobusebenze kanjani. Into endikunika yona, usebenze nobusebenze kanjani. Uba indoda ithi xa ingena ubuhlala ehostel, ufike uhleli phezu kwebhedi. Ithi indoda ibithi ishunqisa intelezi yensizwa, ufike uphezulu elekuzeni kwizinto zakhona. Izithi noba iphi Langelihle, ifike ukhona uphezu kwayo. Izithi noba wenzani, ufike wena ube phezu kwayo. Egameni likamamakho, mamakho siqiniseko angahli esenyuka emapoliseni, akazuba nazo imali ezawufunwa, akazuba nayo imali amagqwetha. Uyazazi ushiye isimo esinjani ekhaya. Sebenze njengendoda mntanam, sebenze njengendoda, sebenze njengendoda. Undihloniphile mna ndingowakwaXhosa. Bangazitsho zonke izinto abantu, ayikho into engatshiwo ke ngumuntu. Nam ndime apha ndinamagama wam, kodwa mna ndalandela into ethi ndinguzondwa zintshaba zingazumenza nto, ndinguzondwa zintshaba ndingazumenza nto. Zinsizwa zakithi, nisebancinci, nisebancinci. I-picture eninikeza abazali benu, i-picture eninikeza abantwana benu, i-picture eninikeza i-community. I-picture eninikeza i-society. Yekeni lento eniyenzayo ku-social media. U-social media uyokwenza ubuhlobo. Ngiyanibona namhlanje ndingumXhosa kodwa ndiphakathi kwenu. Ngicabanga ukuthi ziningi insizwa ezingizaziyo eGoli la ezingaziyo. Musani ukwenza kanje bantwana bami. Nibancinci. Insizwa ukushare. Anizange zomela into ye-donation apha. Anizange zomela into ye-donation. Anizange zomela uba ndenze ntoni mna kwaMthembu. Ndikwenze ngenhliziyo emhlophe. Ndikwenze from bottom of my heart. Ndikwenze ndikwazi ukuba ngumzali. Ndikwenze kuba ndikwazi ukubuya emakhaya. Isehlo esehlileyo asilindelwe nangubani. Umuntu akalahlwa. Umuntu akalahlwa Zulu. Nditsho umntana wakho umazi uba uyigangster eRhawutini. Kodwa into oyilindeleyo into yoba umkhombe uthi naku leli apha. Nawe maZulu uba ubungumama wam bendawuthetha nawe. Ndithi ungakhali ude umdele uThixo. Bulela into yoba bengamngcatshanga bamthathe bayomthumba. For 15 years ungamazi umntana ubuphi. Kungcono namhlanje nangu Langelihle ulele apha. Uyawutsho nakumakhelwane uthi ndiyamazi uleliphi uLangelihle. Uyawutsho uthi ndiyamazi uLangelihle uleliphi. Kukho abazali abathunjelwa abantwana 10 years akamazi umntana uphi. Kuloko kufuna imali akayazi uba uzoyithatha phi. Nditsho ngoba njengoba ndisitsho nje ndithi mna maZulu ukukuba bendizalwa nguwe okanye le nsizwa ibizalwa nam bendawuthi ungalayi ungakhali ude uqalekise. Langelihle mntanam ndithi kuwe umenzi ungamphumzi athi nokuba uhlale ehostela athi xa ingena erumini afike uhleli uthi ndoda ndilapha uthi uba udrayiva imoto uthi ndoda ndilapha athi wawufaka intelezi imikhonto yakhe uthi ndoda ndilapha umama wakho andifuni umwestela ixesha besehle senyuka kurhulumente umama wakho urhulumente usebenza ngabantu bakhe akazubakho kulaa level akazubakho imigwazo suzuyifihla loo nto leyo eyoba funeka egwazile kodwa ndifuna ukuthi sizwe zakithi nayibona into enifaka abazali benu engxakini umama kaLangelihle namhlanje ugongqile umntanakhe yena umbulali uzawufuneka umama wakhe azange amthume uba makenze le nto ebeyenza abazali bakhe zange bamthume i-social media ayingayiniqhathi iinsizwa siphilele sikhule phambi kwazo eGoli ndide ndiyaguga mna ndikhulele phambi kobaba Somnandi kohashela imhlophe masikandi muni lo nina onenza niphithane ingqondo masikandi muni lo onenza into yoba imimoya xa iphakamile kungasabikho into ethi insizwa woza sihlale phansi sibonisane eGoli khona induna ubaba Shalazile uziyaguga ngokukhulele phambi kwakhe eGoli ngikhulele phambi koZulu unkabe wrong kwamayima uyakhula kungani nina ningakwazi ukuthi na ungaboni kakuhle nidonsa umuntu omdala nithi asiboni kakuhle la iinsizwa zibulalani iinsizwa zidubulani iinsizwa ziyaxoxa iinsizwa ziyaqhokana zihlale endaweni eyodwa athi umuntu wakithi awuboni angiboni kahle kushintshe phi kushintshe phi musani ukuyenza lento eniyenzayo nixakekisa abazali nixakekisa abazali benu at the end of the day at the end of the day kuxakeka abazali benu bagonqa begonqa lento abangayaziyo uyamzala umntana mzali ungamthumi into endiyithandayo mna lento endiyiphinda nditsho kumnandi nina abantu bakwaMvelase niyamkhomba nangu niyamazi apha yolala khona kukho abazali abangazi into yoba bayomkhangelaphi bayawubhekisa phi naye umenzi akasahlelanga kamnandi nayo nalobe kwiphaneli ichain lonke alisahlelanga kamnandi ungakhali mzali ungakhali uthi umculo sewisile ndiyakuthi ndakudinwa akuphela amandla ndiwe ngamadolo ndiziphakamise izandla ndiwacele kuye amandla uthi uXhosa umntu ngumntu ngabantu. Bengithe. Kuzawuthiwa wenze laa nto nalaa nto nalaa nto. Minintshi imizi esiyihambileyo, bazandixelela into yoba akayifuni loo nto leyo. Ndiyenze njengomzali. Ndinento ethi thina bantu singasenabo abazali sizintandane. Mhla ndawufumana isoka lazonditshata, ndawubiza uMaZulu ndithi, MaZulu, usothi uyandazi. Sidinga abantu abazothi ngomso ndiyamazi laa mntu. Asidinga abantu esizawuhamba nabo indlela fofani. Sidinga abantu abazawuthi ngomso ndiyamazi laa mntu. Asizukwenza kakuhle ebantwini bonke. Asizuniphatha kakuhle nonke. Asizukwenza into ezawuvisa umntu wonke kamnandi. What I did, ndiyenze ngentliziyo emhlophe. Akho sidingo soba ibalwe, akho sidingo soba yaziwe ngumphakathi. Ndiyenze egameni loba ngumzali, loba nesibeletho sokucinga into yoba ndizawubheka phi, ndizawuthini, ndizawujonga ntoni. Ndiyenze ngentliziyo emhlophe, bantu bakwaMvelase. Ndiyenze ngentliziyo emhlophe qhwa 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 qhwa. Akho sidingo sodibana. Imakoti Style yintoni? I'm the founder and the CEO of Makoti Style. Makoti Style akayo police, akayo NPO. Kodwa emzini okuthiwa kudinga izitene eziyi-5 iyafika. Akukhathaliseki noba ukweyiphi province, abayaziyo bayayazi, iyafika. Asifandwanga ngugovernment, asifandwanga zii-politicians, asifandwanga ngumuntu othile. Makoti Style yinto eyenziwa ngumntana oyintandane, nanku wazimela. Wazimela. As mine, ngumhlolokazi, ndiyangena. Apho nengxaki khona xa kufuze ndikwazi ukulungisa, ndiyafika. Akho sidingo soba ndithi mna kwaMvelase ndenze ntoni nantoni, akubalulekanga oko. Into ebalulekileyo kukusuka eRhawutini ndizofika ndiphilile, ndiphinde ndigoduke nabantwana babantu abandigadileyo, sibheke eRhawutini sifike siphilile. Kusasa zawufumana usoka apha kwaMaphumulo ngoba ndiyawabona khona. Nizawuba khona emtshatweni wam. Xa ndihamba isigcawu nizawuba khona, ndizazonithatha ngenkani, ndizazonithatha. Enkosi, ndiyabulela. Siyabonga kakhulu. Cha, likhona impela, uzohamba selikubingelele. Siyabonga kakhulu. Ngizocela ukuthi okhulumela obaba.